Malawi Today. Timpatse mpata Betha mwaswera bwanji Mwaswera bwino kai mwaswera bwanji ifeso taswera Benita mwina antu kufuza antu mwina kufuna kufuza mukulikana dzinalo aya ndilanga inlano ne program njaji chewa Benita timatero Benita antu mwina kufuna kufuza kuti ndidera liti pene muli bwino kutakali pano ndili pa Dale Center district Dale Center pamene pandi pa Nchewu secondary school chabwino pamene zotsatira zonse za ma constituency onse amboma ino ya Nchewu zikhale zikufika nde pamalo panopa zotsatira sizinambe kufika kuno bwino koma pali mkulu wa polisi mboma ino ya Nchewu Isaiah Mulongo alipompa chabwino komanso pali bwana mkubwa wa boma lino la Nchewu mwina amene wanda George Ngayayi mwina mafuna mutayankhula nawo abwana mkubwa ndimafuna ntayankhulana nawo ali pafupi ndithu ayandikire chabwino yankhulane nawo ndize kuchokera kwa abwana mkubwa wa boma lino la Nchewu chabwino kuti ntchito yayenda motani amene wanda George Ngayayi mwina atimbomva kuchokera kwa abwana mkubwa kuti kuyambira mama wawo kufikira patakali pano ntchito ili motani. Ntchito kuyenda bwino kutongati mamawa masenta zathu anatsegulidwa mbiri mwa iwo ndithu anatsegula nthawi ya 6 o'clock ochepa amene anatsegula mochedwerako chifukwa chonena kuti machina amene amagwiritsa ntchito kuti achita identify munthu woyenera kuvota ena anayamba nditi mavuto koma patatha nthawi amaoneka kuti machina aja amagwira ntchito ndithu bwinobwino so kumasenters tayenda masenters ambiri taonako kuti anthu anabwera amavota ndithu panalibe mavuto ambiri mavuto enieni amene amatifotokozera akamba ndithu kuti zonse zikuyenda bwino madzulo anonso chimodzimodzi inafika koloko ndikuti masenta ambiri anatseka omwe anamba 6 o'clock koma amene anamba mochedwerako ndikuti awonjezeranso kanthawi kuti akwaniritse nthawi yoyenera kuti anthu azikhala kuvota pakali pano kuwerengera kwayambika ma station wathu monse andi tili ndi chikhulupiriro kuti kumene kwatsala ziyenda bwino chifukwa tikuyembekeza kunena kuti ma constituency returning officer atenga zotsatira kuchokera kuma constituencies kubwera nazo kuno ku district Dale Center. Chabwino mmenemo ndimene ndachezera ndi bwana mkubwa wa boma ino la Nchewu amene ndi George Ngayayi. Chabwino asanapite Angayayi atha kutunikira motani in terms of kutuluka kwa anthu anatuluka bwanji mboma la Nchewu. Kutuluka kumene anthu anatuluka mwina timatili timakaona be kuti anatuluka koma timaphutira ndi manambaziwo chifukwa timafunsa namba ya anthu amene anapanga register pamalo kuyerekeza ndi anthu amene abwera ndi zimaoneka ngati kuti anthu ena anali asanabwere masenta amenemo inali ndi chiyembekezo kuti mwina chakumadzulo kuno mwina ena akhamukirako ndi chikhulupiriro choterocho kuti mwina madzulowa ena ndi ena ndithu anakafikako koma tenapo sinakhale ngati mmene timayiyembekezera. Pali madera ena amene timamva kuti mwina mamonita azipani zina samapezeka m'malo mmenemo. Inuyo m'malo mmene mwayendera mwaonamo zotani ku nkhani ya mamonita azipani? Mamonita azipani malo mmene tayendera komanso tafunsa anzanga amene timayendera mamonita analipo koma nopena pamapezeka kuti mwina mamonita ndi mmodzi pamene pali ma streams awiri zimenezo zimachitika timafunsa bwinobwino ndithu kuti chifukwa chani zikuchitika chonchi koma panalibe mayankho ogwira mtima amene amapereka koma amene ndi malo ochepa amene taona kuti mamonitors samakwanira koma kwambiri kumene tayenda ndithu mamonitors analipo ndipo azipani zonse komanso ngakhale ama independent
mwina kupatula vuto limene mwafotokoza kuti mwina mashini kuti anthu adziwe kunena kuti awa ndi amene akuvota, palinso mavuto ena amene mutayendera munaonako ngati? Mavuto amene kwambiri amene analipo, vuto limene taliona kuti nalipo moni ku masenta zambiri, ma stations ambiri ndi limenelo. Koma mavuto ena ndithu na pange kurekodi mavuto ena aliwonse. Chabwino. Angayaye monga bwana mkubwa wa Nchewu, mutha kuwatsimikizira motani amalawa amene akutitsatira pano kumbali ya bata ndi mtendere pa chisankho chimenechi? Chisankho cha chaka chino chimene taona ndichonena kuti masenta zonse amene tayenda anthu anali ndithu anasunga bata, munalibe zokukana anthu amapanga mix even amene amakhala monitors timaona kakhalidwe kawo kuti amakhala mwakasakaniza ndi wina wa Hispanic wochiona Hispanic chosiyana ndi ameneyo wina independent. Timaona kuti zinthu zinali bwino kwambiri, atmosphere inali bwino kwambiri, imene tinaonera ifeyo choncho ndithu kuti zinthu zinali bwino kwambiri. Mwina komalizira kwenikweni mukupenekera kwanu mutha kuona ngati zotsatira za chisankho ku Nchewu titha kuyamba kuzilandira mwina nthawi zanji? Sindingadziwe bwinobwino nthawi imene tingambe kuzilandira. Tikungoyembekeza kuti mwina after 9 tikhoza kuyamba kupeza ku ma constituency ena akubwera. Mayembekezero athu ndi amenewo, komabe zitengera kuti apanga ntchito yomofumira bwanji kuma tally centers, kuma constituency tally centers. George Ngayaye bwana mkubwa wa Nchewu, takuyamikani kwambiri kuti munali nawo mpata wamenewu kuti tiyankhulane pano pa wireless pakanema komanso Facebook ya Times. Zikomo kwambiri. Tiyamikirenso Berita. Tikuyamikeni kwa basi. Mawu omaliza msapite mawu khosi. Ndi mmene alongosolera bwana mkubwa wa boma ino la Nchewu kuti tikadikira pano pa tally center tingonenanso kuti tinafika pa constituency tally center imene ili dera la Northwest. Tinafika pamene papa ndi pa Muluma pa TDC pamene ndithu timafunanso kuti tione kuti kodi pamene pa zowerengetsera za madera onse amene amaponyera voti mconstituency imene zifika nthawi yanji, komabe tinaona zoti kuti zifike zitha kutenga nthawi chifukwa cha mmene zikumakhalira kuti akafuna kuwerenga voti amafuna aonetsetse ndithu kuti voti imeneyo aliyense wayiona, monitor wina aliyense amene akuyang'anira zisankho akhale zoti waonetsetsa bwinobwino voti iyo asanayiwerenge voti iliyonse. Ndizotengabe nthawi kuti afike voti amaliza. Chabwino, aita kuthokozani ndiye kuti mpata ukapezeka mubwerenso ndithu udzafotokozera malawi. Ndinateronso kuti pano pali mkulu wa polisi mwina mutha kufunanso kumva mbali yawo boma ino la Nchewu. Nzofunikira kwambiri. Chabwino, alipo apa Isaya Muloka tinati ngomva kuchokera kwa iwo kuti kodi kumbali ya chitetezo zayenda motani kuyambira mawa kufikira padakali pano. Kumbali ya chitetezo chayenda bwino kwambiri kuyambira mamaonja kufikira pano ino, komanso panopa pamene zowerenga zili nkati pekala atulabisana paliponse ma centers imo kuonetsetsa kuti chitetezo chili up to date. Kulibe mwina amloka, kulibe mwina paliponse pamene panali chiopsezo cha chitetezo? Kuli bwinobwino. Mwone itazika ti quiet. Mwina pa center imene muli kapena mwina mmasenta mmene mwatumiza achitetezo anu tingafunsa kuti mwatumiza achitetezo ochuluka bwanji mmasenta mmene mmakhanda achitetezo angati? Ngana sekiri tingapeka matitezo amenewo. Yes. Chabwino. Chabwino ndi mmene alongosolera mkulu wa polisi mboma ino la Nchewu amene wanda Isaya Muloka kutero kuti kuyambira mama kufika padakali pano zikuoneka kuti bata linalipo, apolisi analipo mmasenta komanso ine masenta ambiri amene ndayendera zikuoneka ndithu kuti munali bata panalibe chisokonezera chilichonse. Chabwino, tathokoza kwambiri Betha ndiye kuti mpata winanso ukapezeka mukhale mukufika.
zikomo kwambiri. Zikomo. David tili ndi Daniel Zimba paja munamuza kuti akafike kumpata kuti zikuyenda bwanji ndiye amanditsimikizira yapo nena kuti ndafika kunoko ndiye tikhonza kuyankhulana. Ndikukhulupirira kunena kuti mwina mutsatapereke just a brief of what we've been discussing ziwiri zitatu before we cross over ku Dani. Mwina apa tuchokera kwa Betha Banda ku Nchewu kumeneku kumeneku kuwerengera zisankho ku Nchewu zikumveka kuti kumeneku ndithu kuwerengera zisankho malo mambiri ayamba kuwerengera zisankho ntchito ili nkati. Mwina anafotokozapo Angayaya George Ngayaye bwana mkubwa kumeneku kuti mwina kathayi kena kake kunalibe timavuto ta EMD imeneyi electronic election management device. Kunali mavuto awiri atatu device imeneyi koma enawo anakonzedwa ndipo malo mmene munali mavuto amenewa nthawi anaonjezerako nthawi yotsekera chisankho. In terms of anthu mene anatulukira zikumveka tithu kuti anthu anatuluka koma mosapatsa chilimbikitso kwenikweni. Chabwino tipereke mpata kwa Daniel Zimba.